Allah di balik anak nata oh ada pondok malang di balik anak nata pondok lau baladang lau mandai buah lapangalo pondok la baladang larang rantau oh buah lepas oh di sekarang sejarah oh menjadi lakabai oh kok salah lama larang rantau olah sakali koe oh tonton YouTube pae hocalia basamu gadang air di sungai landai tarandam bantu kadai nasi baka bukan cadik pandai parintang apa tahun kini oh simpelo buah sintuka tumbuhnya di lereng tobi ko ado kabanan salarila joma abadan ka ami pae
Oka pagulitonyo dari ulu panjangnya ampe puluh dapo layan Sultan Amirullah anak tuangku siabana. Oka bacurito sajak dulu antasa sekarano lupo antasa lakarano gawa kalau tasabui dinan salah yo samoto anja kanan bana tuan. Banda orang nambah bandan tumbuh bamban di sawali pucuk kadondong muda-muda curita orang nambah kaban obadan jomato ndak malie duto sobat kami ndak satu pae. Hari pagi orang babi dua lalu kalawitan yo ambil langkok sebelah sawah ado banane dalam rimbo kambang labungot pae tengah ladang. Seria bicarito masuk kabak mulai nyodoto jalan kanto sabui kejadian di daerah Jakarta tampeknya di Mangga Besar apa namo judul curito ditampu musibah hola mangko lasanang kita bilang cerita nangko kejadian di daerah Jakarta lokasinya di Mangga Besar jalannya Jakarta Barat. Menurut sejarah diterima bapoko mangko menjadi bahasa mangko bamu. Oba aku asa ceritanya menurut sejarah diterima adalah orang nambah orang baduo laki bini. Nama nanduo laki bini siana mo na laki-laki si parjo na laki-laki mbo iyam nan parampu. Si parjo na laki-laki mbo iyam na parampuan urang baduo laki bini maalu ninyo na baduo akarajo badar ninyo nyo ado bawarung ketek-ketek walau bawarung ketek-ketek o cukui di dalam dijualnya rokok ado bare pun ado bare ado talu pun ado lengkapnya jual di badan gae antara pak parjo jombo iyam. Oba itu inyo sekutiko dek lamo inyo baturutan ado baranak satu orang dicali anak nanado anak nanado laki-laki
si Parjo namo bapaknya, Mbok Iyam namo bininyo, anak nalai laki-laki, anak tulai bulan Yuli. Siako namo badan anak, siako galajo namonyo, banamuinyo Hola buyu Banamo Buyung Ghazali, Gaza panggilan dari Mandena, anak bertambah gadang, anak bertambah cadik juo. Di sinan kalau kita lihat maalun Pak Parjo Jombo Iyam minyo setia rumah tanggo karajo lai rancak Manandoanyo karajo iyo la badan paparjo tadinyo ado mantan tan talua manggale talua kaliliang kok tibo pasanan malalua ilma malalua nempon kama tampe nyonyo antan manggale talua nyo malalui olen yola talua kaliliang itu karajo badan Pak Parjo Mbok Iyam tagak dikadai tuan. Mbok Iyam nyo tagak di warung coy itu bana badaninyo indak disiko topalamo anak bertambah gadang iyola Buyung Ghazali tadi Hotandonyo anak lah gadang lah masuk sekolah dasar sedang dalam sekolah dasar duduk di bangku kelas 1 sedang anak dalam sekolah lah malang tiba di Pak Parjo. Manandoan malang ketibo, manandoan musibah datang. Anak sadang dalam sekolah, Mbok Iyam lakado sakit-sakit tuan. Mbok Iyam lakadonyo sakit-sakit mangecek juonyo Mbok Iyam tadi iyo kabake suaminyo nde abang dangakan bana cuiko badan sakit-sakit tiok minggu pai baru be tiok minggu pai ke doktor. Hogak lain rasonyo bang badan Iyam kok sempat pendek umur Iyam mohon kabake abang anak jangan sio-sio anak be anak sampai abe anak sampai gadang jangan picoan bang badan Ghazali yo bang. Jangan pico anda bang badan Ghazali mandang kato dari bininyo iyola dari Mbok Iyam tadi jawaban badan Pak Parjo. Honde Iyam ma bini abang honde Iyam ibu Gaza danga kato di badan abang bajanji abang dia jonan satu ndak jo Iyam abang bajanji ba itu kato badaninyo. Kok sempat Iyam minda ado, kok sempat pendek umur Iyam ndak abang babini langai dia.
nda abang do dia babini lai kok kabang cari bana bini lain pada iam nak kadape selo iam nak kadape secemo iam mendanga katoco itu balakak galak badan iam yo ala kato badan iam abang ado-ado saja cerita nambah buka cuy ko sakit badan iam abang membuat galak sangajo bangai. Oh abang membuat nyawa galak sajo mandanga kata dari bininya pada menangi ya melok lah galak pada besar dia elok ketawa bah itu kata badaninyo mandanga kata coy itu walaupun iam sakit-sakit naninyo tetap bahagia bagalak-galak dalam warung iyo si iam hola jo si parjo iyo siamnya si parjo indak to bilang lamo bana naninyo badan diri iamnya tatap tegak di warung naninyo badan buyong parjo kok ada orang mamasan talu jauhnya dakiknya bantan orang banyak tahu dek inyo langganan talu banyak bangana Tuhan oh langganan talua banyak bana iyo di daerah Mangga Besar wa itu bana badaninyo dek lamo bakal lamoan pencarian bertambah namu bertambah eloknya Mangga talua taga bininyo sakit sangat ba itu bananya nasib parjo maalun badan si parjo tadi anak bertambah kadang juo manandoannya menggalet talu kulit yang sangat lancar sekali 3 hari datang talu di dua samang latibo talu dari gudang katampe warung si Pangarjo oh Tuhan Oba itu bananyo badaninyo sekali 3 hari yo sekali ampe hari lah datang talu di dua sama ngoporan talu dari gudang yo lah dari kandang talu ba itu bana ketampeknya ba karpet talu datang coy itu badan buyong parjo ndak pernah kosong talu di kadai sebab langganan banyak banget nama yo sebab langganannya banyak bana sedang cuy itulah badaninyo iyolah badan parjo tadi langganan banyak mamang gale lancar nduk samang bertambah sayang juo sayang sekete ado bana bininyo kadok sakit ba itu nasib badan parjo
Indak to bilang lamu bana malun badan diri parjo sadang coy itu kita bilang ala setahun 2 tahun anak dalam sekolah ampe duduk di bangku kelas ampe iyo inyoma badan Ghazali sadang dalam sekolah dasar mande batambah sakit juma mamande batambah nyawa sakit jua sinan bakatola badan mande kabake anak badan inyonde Ghazali anak mande kamarilah Gazana anak mande kok sempat pendek umur mande jangan akal badan Ghazali jangan malawan kabake ayah jangan gaza manongka kato abian ayat sampai oh Gaza memandang katonyo dari mande tasabui bau mu pendek nyambil tangan mande de Ghazali manangi badan Ghazali onde mande sayang jo Gaza onde mande sayang Ghazali jadi sabui lo mati nama dake Gaza mambana Gaza kamande Mama na badan diri Gaza kok sempat mande indah ado baduo Gaza joaya tinggal di warung bantu iko kadayo badan Gaza o mande yo kadayo mande badan Gaza mangko mande nak mangece bantu itu lampe tahun nak mande sakit-sakit ndak ada balau elok sekete jo elok gak sari sakit gak seminggu pado coiko nak nasib mande elok lah mati mande Gaza Papa payah nak mencari piti ayah payah pai manggale mande untuk kamabian baru bek ke rumah sakit payah bana ya bau sao biarlah mati badan mande Ghazali oh biarlah mati badan mande pado mambue susah ya pado mambue payah ndak makan saja donak nan dipikiran ayah ndak bakai duit sehari-hari biaya sakit iyo juo bara banyak nak pitis tersimpan abi mau be badan mande abi pau be mande Gaza pado marasai badan ayah biarlah mati badan mande nakkan buangnya menandoan sakitnya bertambah parah angok sasak badan membatu alat tinggal kulit pemalui tulang badan bertambah kurui ju takui orang mencalian badan boyam dulu badan boyam kau nak bantu ikut bulik beragu badan boyam tapi kok kini kok dilihat awak bertambah kurui juo tinggal kulit pemalui tulang
hingga kulit pamaluit tulang baitu bana kato badan orang nambahnya tapi rangibo mencalian di malu orang dak kaibo antara mbok yang pak baduo jo siparjo ndak pandai baji waso sombong manggale ndak ado kasaka hasana nyo manggale ndak pandai kasar ndak pandai bamulut kare balunak-lunak kaduonyo kota ada orang bapiti yo tetangga badakatan kota bapiti boleh utang asa orangnya lai jale oh asa orang nyolai jale ba itu bana badaninya ndak gono tabilang lamo abi hari baganti hari penyakit mande bertambah parah ndak ada bawa ke dokter lain lah sakit talata ditampek tidur olah sakit talata ditampek tuidu ndak namu lainnya pai baru be nani nyombo yang tadi ndak namu lai pai ke doktor nyoba bana di badan pak parjo inyo ndak namu lai ke doktor ndak namu lai ke rumah sakit aja wapan dari mbok yang pacuma bang pai ke doktor membue abi piti sajo bang oh membue abi bang piti sajo ba itu kato badaninyo susah bang de ulambo abang payah mencari piti seribu balungguan yo awak mabian bajuta-juta yo bang penyakit indah namu cegak kini ndak paralu ke dokter lain ndak paralu ke rumah sakit to saran nyawa kanan satu saran nyawa bagi Allah kok lah tiba panggilan Allah namu ndak namu awak pai kok lah tiba suka tanpa nu nang kuasa bang datang menjapui kama bana awak baru be jalur kamati bang mati jua Tuhan oh jalur kamati bang mati jo kato sampainya dari sima dari mbok yang menjawi badan si parjo onde dengan di Bu Ghazali oh dangakan di mande si Ghazali ndak masalah itu do dia nang kawa etong dok kok mati tetap mati kok kamaningga tetap maningga nanjale kita pai baru be ndak boleh awak putu yaso coy itu katanya Pak Parjo tadi kata sampai dari suami oh abang sayang jo awak yo bang
Hokok kaberang abang berang lakok banci lamo la walaupun ambo kababunu ambo nak pai ke rumah sakit awak nak pai baru belai biarlah ambo dalam kamar bangai. Kok nasib Pak Parjo kok dipandang kok tibo anaknya pe sekolah kok ada panggilan Pak mantan talua ditutui warung dak ulu balik inyo mangko babuka ba itu nasib badan Pak Parjo. Oh tapi dek sayang ke suami nan anaknya mengarati pulo kok laba balik di sekolah ndak anak bermain-main ndak anak berjalan-jalan tetap menolong badan bapak menolong bapak di wangarung tuan. Oh menolong bapak di warung biarinyo baganti hari. Yo indak to bilang-bilang lamu lah tamat badan Ghazali sekolah dasar ijazah sudah di tangan lapor sudah diterima. Deinyo tamat sekolah dasar menyambung Ghazali ke SMP duduk di bangku hola kelas 1 duduk di bangku kelas 1 dalam SMP si Ghazali. Oh sedang sekolah bantu itu baraja Ghazaba onda la pandai bawa onda seorang. Oh onda pandai badan Gaza sekolah ndak joto angkot lain ndak manai atau umuminya sekolah pakai onda mai. Oh inyo sekolah pakai onda lajo onda pai sekolah ba itu bana badan inyo yo tubuh bertambah gadang ju awak penubuhan agak subur awak putih tinggi coy itu sabantu Korea badan inyo yo lagaga badan Gaza. Di malo Ghazali nak kagaga bapak gaga mandenyo rancak turun ke Ghazali rancak jungo tuan. Oh turun ke Ghazali rancak juco itu bana badaninyo indak to bilang-bilang lamu ndak paralu to etong lamu maalun sajola badaninyo sadang Gaza sekolah cuy itu antanyo malang antamu jue lama lang tibo di si Gaza tando lama lang badan Gaza duo jo bapak badan inyo iyo jo gae badan Pak Parjo
Iyo joinyo sekutiko tando musibah laka datang hariado pukul 7 pagi si Gaza kapai sekolah meninggal mande pae badan Gaza meninggal mande badan Gaza jalula bilangan sampai nyawanya japui dinan punyo tinggal kulit pembalut tulang ba itu nasib mande meninggal Hosato jale mande meninggal marato badan Ghazali o Gaza mande dengan bana mande Hodanga di mande kato Gaza mande ndak sayang mande ke Gaza do mande Honda ibu mencari bapak bertinggan Gaza jo bapak akadayo mande badan Gaza Tuhan Oh akadayo mande badan Gaza akadayo badan ambo ba itu kato badan Ghazali awak kete mande sebantu iko baru SMP kelas 1 Oh dapet mande meninggal dapet mande la mati ala kaba nasib mande anak mande Tuhan Oh mandang tangi badan anak jawapan badan ayah iyo lainnya pak parjo tadi onde nak kanduang Gazanai Oh jangan tangi talabi-labi jangan Gaza menangi pulo yona Oh lape la mande elo lape mande jo hati nan suci sarato muko nan jani jan manangi anak bang apa Tuhan Oh jangan menangis anak bapak mandang kata rupa itu jawapan badan inyo iyalah badan si Ghazali onde bapak dengan bana di malo Gaza tak kemenangi di malo Gaza tak marato mande oleh jale di badan bapak Oh Gaza ndak ado badusana Oh Gaza ndak ado bapamili harapan kabake mande duo jo badan diri bapak kini bapak sajo nanti tinggal mande Gaza lah meninggal hati siapa ya Hondak kai boyo ya hati sialo nak kamamang ba itu bana katoyenyo mandang kato rupo itu Wah jawapan badan ayah iyo ayah dari Ghazali onde nak kanduang Ghazali iyo nak hondak Gaza sajo dona nambatibo hojak tadi lah ya tagan jantang yang terlebih-lebih tapi yang menangi jo tarui-tarui apa yang boleh nak badan-badan diri ayah ndak jo ado mandi ayah indak jo ado bapak dusana indak seorang jo bapak anak yatim piatu Gaza korong kampung indak nan jale ndak jale lah ayah jo mande antasi dulu ayah jo mande ba itu nasib badan bapak harapan kabake mande Gaza nyona sekian tahun nak kami berturutan lalabi nak 26 tahun belum pernah bagadu dona sekali juona
Olah dakek nak ke 30 tahun Nabi bulan Qadang 30 tahun kami yang walaki bini mah baru matanggo ndak mencoba doyang batangka kini lah mati mande Gaza yona hopai liang ibu lay hati man mati bapak paliang sadielo hati bapak tapi ba mengawan nyawanan satu namanya pui Tuhan nyawanan satu nak namanya pui mandanga kato dari ayah anak menangi juga mulailah mai pak bamandian selesai mai bamandian lah babungkui jo kain kapan manggali kubur lado lah sudah babungkui jo kain kapan ukuran sumbayangi selesai mai basumbayangi pai kapusaro pandam kuburan basamo-samo hola mantan bersama-sama mantan lah diantan ke pusaro pandam kuburan ndak lama dah orang mantan lah sampai ke pusaro pandam kuburan dimasukkan ke dalam kubur mai lah masuk kubur ditimbun mai nak nyolai satu nampak mai betimbun maratok Gaza jo bapaknya oh Tuhan oh maratok Gaza jo bapaknya menangi badan diri Gaza Hamande alamande masuk ke kubur kawan nasib oh badan lekang ikut tiba awak kelapa nasi siaka mamasa kau tiba waktu makan menggulai siam terumah oh mandai oh manggulai sia mande ate rumah sia orang memasak nasi ba itu bana kato Ghazali inyo menangi di kuburan lah sudah mande batimbuni yo alat tangi badan Ghazali panggang simu buendak batulang antakok pandan maluruti mande di kuburan dak kapulang antakok Gaza minta mati
Andai minta mati ba itu banatangiana aye mato badare-dare mamujan labe aye mato. Nambahnya balik pulang naninyo aur badannya orang basamu. Laba balik orang mantan dari pusaro pandam kuburan Gaza pulang lojo ayahnya Yoga dek badan diri Gaza. Oh Gaza balik lolai nak nyolai. Satu balik badan Ghazali. Selamat tinggal badan mande. Selamat tinggal mak di kuburan Gaza balik nak nyolai. Oh Gaza balik jo bapaknya ndak lamonyo di jalan. Kain cawe panjang 9 laput tajelo di barando panek dek lamo di bajalan jauh batambah piejo. Oh jauh bertambah piejo potano kini lampie la nampak rumah badan mah ande ma Olah nampak rumah badan mandi. Ndak lama kita bilangkan sampai ke rumah badan ninyo. Satu latibonyo di rumah. Ukuran sapu rumah disapu. Ukuran barasian di barasian. Itu nasib badan Ghazali. Awak tinggal dua jo bapak. Ibu hati bukan kemain. Indah tabado ibu hati. Biasanya di hati rumah bertiga jo badan mandi. Kini baduo tinggal di rumah. Ndak tanggung ibu hati kang azatuan. Ndak tanggung bodoh hati Gaza. Bak kacau jatuh ke batu. Bak itu ibu hatinya. Nampak kamar badan mandinya. Tabaryang-baryang rasa mandi. Ditampik tidur menangi juga olah badan si Gaza.
Oh menangi juo badan Gaza mengecek badan diri ayah onde nak kanduang Gaza nae hojan menangi nangi juo barasian umana nyolai awak baduo nyona atero Baduo nyona ate rumah sabantalai awak ke mengaji-ngaji malam kita mengaji-ngaji orang ke mengaji nak bersama-sama Hoto barasian rumah nak nyolai ba itu kata ayah Gaza Mandanga kato dari ayah lanyo barasian rumah di Gaza nyo barasian rumah tu tadi nyo abean rumah elo piriang nyo susun nak nyolai sedang membarasian rumah juo nampak terompa badan mandi nyo imbau ayah sekali Waya dengan bana ikut terompa mandi nak ya keto Gaza mandanga keto badan anak maniti ayah mato ayah yopai one Gazali anak ayah yona mohon ayah kebake Gaza yo Gaza dan itu jona nama sabi memanaya bake Gaza yona indah ibu nak Gaza dia yona indah sayang Gaza kaya dona kau tak sayang Gaza kaya ikolah dia yang bunuh lah ayah nak senang hati nak badan Gaza yona tak ada salah dona dari ayah semanja mandi Gaza sakit kemana ke dirube ke doktor kuala ke bidan kuala ke dukun ala itu kata badan ayah namun mati mati juga Tuhan campaan lelena terompa mande nak gen konsola tua yang simpan tu malai beko membuat gilo ayah beko membuat sansaya ayah kok lai sayang Gaza kaya kok lai ibu mencari ayah jangan terompa antangis si Gaza bertambah lulu na hati ayah ba itu kang ato ayah kang azatuan Oba itu katanya ayah Gaza nambah namo peperjo tadi kapan perlu panggang sedona keto badan ayah membuat lulu hati sajo yona mandang kato dari ayah onde ayah sayang yo Gaza mengaku menangi lo ayah bagai itu kato badan ndak menangi ba alo kecangko cubolo dia bini suak mati binyang aso diang ba itu kato badan nyo mandang kato coy itu menangi pulau badan Gaza mantes ya badan ayah iyo le sayang hokai ibu Gaza yo ya
Apa oleh sayang kok ke ibu Gaza mendengar kata rupa itu jawaban badan ayah. Ndak sayang baalo katuang kuang karajuang na indah-indah joma kata badan ayah membuat berang ayah sajo. Membuat berang yuang ayah saja ba itu kata badaninyo ko ndak sayang na ya kemandiang ndak cuy ko payah mencari. Ndak kacoi kodo nak payah mencari lanyo barasia na rumah elo-elo lanyo abean di badan Gaza. Kok gale susun samo gale, kok piring susun samo piring, sendok talata samo sendok, pinggan talata samo pinggan, abean pekarangan dapur disapu rumah elo-elo, kok bilik sudah babarasian. Beko malam rangka mengaji-ngaji, iyolah ustad bersama-sama, ba itu bana kato nyoco itu kato ayahnya. Yo indah to bilang lamo bana de ala rumah babarasian bilik lah sudah basapu elo-elo ala barasia rumah tadi hari bertambah patang juo. Oh patang bajawe dengan sanjo, oh sanjo bajawe dengan malam. Non malam semalam itulah datang ustad nan banyak iyo tetangga badakatan kamu mulai mengaji-ngaji Tuhan. Oh kamu mulai mengaji-ngaji lah mulai rang mengaji bersama-sama. Ndak tanggung banyak ustad nan datang, orang kuliling coy itu saja. Orang sayang kabake mboyam, orang bielo mae. Ola bake bali Indak to bilang do lamo bana lah mulai orang mengaji. Mama ngaji ya bersama-sama, sedang mengaji rupa itu ustad bana mengaji bersama-sama. Sepatah jo dua patah sebaris ayat jo dua baris surang bersama nama ngaji. Oh Tuhan oh selesai mengaji malam satu tentulah pulang rang banyak baliklah ustad kesadonyo tinggal baduonyo lihat rumah waktu barami-rami lai pak parjo ndak sadia bana lai hatinya ndak ibu bana kok lah tinggal baduo joana aye mato manitie aye mato manitie mau jalabe aye mato ba itu nasib badaninyo kok lalangang sabantu iko takana mandiang ranani.